Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, туссем! Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ырӑ та телейлӗ самант пиллесе сире сенкер экран ҫывӑхнерех пулма йыхравлатпӑр. Эфирта «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуракансем, яланхи пекех эпир сирӗн умӑрта хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа сирӗн кӑмӑлсене ҫӗклемешкӗн тӑрӑшатпӑр. Яланхи пекех сирӗнпе пӗрле Юлия Адюкова тата Александр Арсентьев. Хӗвел те иртсерен ахалех вӑранмасть туссем. Вӑл пире ӑшӑтать, вӑл пире йӑпатать. Сирӗн те хисеплӗ телекуракансем кашни кунах куҫа уҫма сӑлтавӗ пултӑрччӗ. Ҫак сӑлтава палӑртса хӑварас килет. Савӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ. Кашни кунӑн саманчӗпе хӗпӗртеме сунатпӑр сире туссем. Паянхи куна вара яланхи пекех тулли кӑмӑлпа пуҫласамӑр чӗтетпӗр. Юля паянхи эфира ҫакӑн пек илемлӗ юрӑпа сире салмас килет. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса, кун-ҫулне тӑсасчӗ пурӑнасчӗ. Ҫавӑн пек. Ҫапла ҫак юрӑ сӑмахӗсене итленӗ май темле ачалӑха таврӑнас килсе кайрӗ. Аттепе анне вӗт-ха вӗсем ачалӑхра пире ача чухне вӑратаҫҫӗ ҫапларах ирсеренех тумалла, вӗренме каймалла е пӗр-пӗр ӗҫе пурнӑҫламалла тесе ҫавӑнпа та ҫак юрӑсене итленӗ май аса илӳ авӑрне путрӑм. Хисеплӗ телекуракансем, паян вара ака уйӑхӗн 13-мӗшӗ, ытларикун. Ҫак куна яланхи пекех сире ӑнӑҫлӑ пуҫлама сунатпӑр. Ире мӗнле пуҫлатӑн, кун те ҫавӑн пек иртет тесе ахальтен каламаҫҫӗ, ҫавӑнпа та йӑл кулӑр, савӑнӑр. Иререх вӑранса физзарядка туса тутлӑ пӑтӑ ҫиме манман эсир, туссем. Тен, шӑпах ҫак самантра эсир ҫак ӗҫсене пурнӑҫлатӑр, ҫавӑнпа та сире вӑхӑта тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Ҫак самантра вара кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Мана сӑмраман телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух тери паллаччӗ шура хурансем, Пире кӗтетчӗ Шупашкар урамӗсем, Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тенӗчче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен таврӑнатӑн ҫухатман эп туйӑма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра, Ҫут ҫӑлтӑра, мал ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тенӗчче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши эп хам юратӑва? Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӳнме мана, сӳнме мана, сӳнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тенӗчче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Шанчӑк ҫӑлтӑрне Вӗҫетӗм тӳпере Халь антӑм ҫӗр ҫине. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуракансем. Александр Васильев юрне итлесе ман урӑхла калас килет Юля. Санпа чухне пирӗн эфирта питӗ ҫутӑ, аван, савӑнӑҫлӑ тесе калас килет. Ман вара сан шухӑшна тӑснӑ май пирӗнпе пӗрле хисеплӗ телекуракансем пулсассӑн ҫав тери телейлӗ эпир. Тепӗр май каласассӑн, ҫын хӑйне телейлӗ туйсассӑн унӑн кунӗ те лайӑх иртет. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем пурне те телей, телей сунать пӗрин-пӗр ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ҫут тӗнче тенӗ май ҫут ҫанталӑк та пирӗн кунран-кун чечекленсе пырать. Хамӑра телейлӗ туймасӑр майӗ ҫук пек туйӑнать. Паян, сӑмахран, синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑш температури 20 градус таран ҫитмелле. О, эппин, курткӑсӑрех ҫӳреме лекет. Анчах та курткӑсӑр ҫӳреме хальлӗхе иртерех-ха, шӑнса пӑсӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем курткӑсене таҫта чӑлана пуҫтарса хума ан васкӑр тесе калас килет манӑн. Ҫавӑн пек. Малалла кайнӑ май паянхи темӑпа та паллаштарас килет. Саша, паян эпир хисеплӗ телекуракансем сирӗнпе ачалӑха ҫитес тетпӗр, каялла таврӑнас тетпӗр, ачалӑхри ӗмӗтсене аса илес тетпӗр. Ача чухне вӗт-ха эпир кашни тем ҫинчен те ӗмӗтленнӗ, тем ҫинчен те шухӑшланӑ. Ҫак пурнӑҫсем паян, ҫак шухӑшсем паян пурнӑҫа кӗнӗ-и? Мӗнлерех эсир шутлатӑр? Ҫавӑнпа та сире те яланхи пекех пирӗнпе ҫыхӑну тытма сунатпӑр эпир. Эпир аса илтеретпӗр, тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑха. ВКонтакте социаллӑ сете кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне тупмалла, унти юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Хастартарах пулӑр тӑссем. Паллах, Юля каланӑ сӑмахсем ҫине хутшӑнса хамӑн та мана сӗнӳ калас килет. Мӗн ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем сирӗн яланах пурнӑҫлантӑр тесе калас килет. Ҫак темӑна малалла тӑснӑ май Юля ман санран та ыйтса пӗлес килет. Ача чухнехи ӗмӗтсем мӗнле санӑнсем пулса, нумай пулса-и? Ача чухне манӑн темӗн Кам тӗрлӗ пулма ӗмӗт те ӗмӗтленнӗ пулнӑ. эс? Малтанах эпӗ тухтӑр пуласшӑнччӗ. Анчах та тухтӑр пулмарӑм, куратӑн, шурӑ халат кӑлармастӑп, шурӑ кӗпепе ҫеҫ ларатӑп паян. Ну, сан ҫине пӑхсан шурӑ тӗслӗ кӗпе сана питӗ килӗшӳллӗ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ача чухне ҫапларах анне е атте мӗн те пулсассӑн мана хирӗҫлет пулсассӑн эпӗ калаттӑмччӗ. Анне вӗт-ха сӑмахран калама пултарнӑ. Юля, конфет нумай ҫиме юрамасть, шӑлсем пӑсӑлаҫҫӗ тесе. Эпӗ шутлаттӑмччӗ те, эпӗ ӳсетӗп, ҫитӗнетӗп, пӗр хутаҫ конфет илет те ҫиетӗп, ҫиетӗп тетӗнччӗ. Халӗ вара шухӑшлатӑп та ҫак хутаҫ нелсе ҫинӗ-ши, ҫимен-ши теп. Ачалӑхне ҫапларах ҫӑмӑлттай шухӑшсем пулнӑ ҫав. Малла паллах ӗнтӗ, ну, ун пирки каласассӑн ача чухне конфет енчен пӗртте кӳрентермен, мӗншӗн тесен икӗ асанне пулса ӗнтӗ. Пӗр эрнере калӑпӑр, пӗр хутаҫ асанне парнелетчӗ, тепӗр эрнинче кукам парнелетчӗ ӗнтӗ. Вара конфет енчен ҫителӗклех пурӑнса. Сан мӗнле ҫӑмӑлттай шухӑшсем пулнӑ-ха? Ҫӑмӑлттай ӗмӗтсем тен пулнӑ? Манни пеккисем сӑмахран. Тен, ҫутӑ ӗмӗтсем пулнӑ хӑшӗсем паян пурнӑҫа кӗнӗ сӑмахран? Ҫав ача чухнехи ӗмӗтсем питӗ тӗлӗнмелле, вӗсем пурте пурнӑҫланчӗҫ. Тен, питӗ хытӑ ӗмӗтленни пирки те пулӗ ӗнтӗ, калӑпӑр, ун пирки эпир радио итлекенсемпе те тӳрӗ эфирта та калаҫса-ха ӗнтӗ телевиденире ӗнтӗ. Паянхи эфирта тепӗр хут аса илсе кӑштах хамӑрӑн кӑмӑлсене ҫӗклес килет. Тен, кам пӗлет, ҫав ӗмӗтсем паянхи кун та сирӗн пуҫра ӗнтӗ, шухӑшра ӗнтӗ. Ача чухне уй-хире тухаттӑмӑрччӗ те ӗнтӗ выльӑх пӑхмашкӑн ӗнтӗ, кӗтӳне ӗнтӗ. Унта уй аслӑ, никам та курмасть. Эх, чун-чӗре каниччен юрлаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫав пуша вӗрене тытса ӗнтӗ микрофон вырӑнне. Йӑмӑкпа, тӑван йӑмӑкпа пӗрле ҫавӑн пек ӑмӑрта-ӑмӑрта юрлаттӑмӑрччӗ. Вот вара ача чухнех шутлаттӑмччӗ, хӑҫан ачам пек сцена ҫине тухса пӗтӗм республика илтмелле ҫавӑн пек юрлама май килет тесе шутланӑ ӗнтӗ. Калӑпӑр, выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ чухне те сарай ҫинче, сарай ӑшӗнче калӑпӑр ӗнтӗ ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ выльӑхсене вут панӑ чухне те пӗрмаях кӗреҫе илеттӗмӗрччӗ те кӗреҫе тавралла савӑнса чупаттӑмччӗ. Янаус купи калӑпӑр ӗнтӗ, анчах темшӗн пӗртте. Нихҫан та салху пулман пек туйӑнать ӗнтӗ яланах ҫемӗк юрласа, ташласа ҫитӗннӗ пек туйӑнать. Вот паянхи куна илсессӗн ҫав ӗмӗтсем пурнӑҫланӗҫ пек туйӑнать. Апла пулсассӑн эсӗ телейлӗ. Ача чухне эпир хӑш чухне ҫапларах темӗнле хӑйне евӗрлӗ професси суйлатпӑр. Ҫитӗнсен эпӗ, сӑмахран, клоун пулатӑп тесе шутланӑччӗ эпӗ хӑш чухне. Атте-анне ҫак профессине суйланӑ пулсан мӗн шутласа илетчӗ-ши, мӗн калатчӗ вӗ? Клоун профессийӗ вӑл паллах та начар професси тесе каламасть ӗнтӗ. Анчах та ҫынпа ӗҫлеме пӗлмелле, халӑхпа ӗҫлеме пӗлмелле, савӑнтарма пӗлмелле, култарма пӗлмелле вӗт-ха. Пӗтӗмӗшле каласан, Юлия, вот эп санран кӑштах аслӑрах пулнӑ май ӗнтӗ калас килет. Енчен те эсӗ ӗҫленӗ ӗҫ сана питӗ кӑмӑлтан ҫав тери килӗшет пулсассӑн, питӗ аван, калӑпӑр, чунра та, ӑшра та пӗтӗмӗшле каласассӑн какая-то гармония темелле. Гармония чунра, ӑшра. Ну, тата ҫителӗклӗ укҫи-тенкине калӑпӑр ҫав ӗҫпеле ӗҫлесе илсен, паллах, вӑл ман шутпа ҫав ҫын телейлӗ. Тата юнашар чун савни пулсассӑн халь вӗт-ха ҫуркунне ҫакӑн пек илемлӗ эфирта пулнӑ май вот. Ыттине каламастӑп. Мӗнех, туссем, эсир те хастар пулӑр, ачалӑхри ӗмӗтсене аса илӗр пирӗнпе пӗрле. А кун валли вӑхӑтне те паратпӑр, ҫак самантра вара кунран кун рубрика тимлӗ пулӑр. Раҫҫейри ыркӑмӑлҫӑсемпе меценатсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Мӑсӑльмансен паянтан аслӑ Рамадан типпи тытӑнать. Таиландра Ҫӗнӗ ҫул, вӗсен вӑл Сонгкран ятлӑ. 1927 ҫулта Турра ӗненмен чӑвашсен пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш съезчӗ иртнӗ. 1944 ҫулта Улатӑрта ҫуралса ӳснӗ Александр Кочетова Совет Союзӗн паттӑрӗ ятпа чысланӑ. 1988 ҫулта Шупашкар хулине ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чыс тунӑ. 2013 ҫулта Чӑваш Енре пурӑнакан халӑхсен тумӗсен республикӑри пӗрремӗш фестивалӗ иртнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑтра Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн актерӗ Александр Кураков ҫут тӗнчене килнӗ. Паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене чӗререн саламлатпӑр. Ҫак самантра сире сывлӑх сунас килет. Яланах пӗр-пӗрне ӑнланса кашни кунӑн саманчӗпе хӗпӗртесе пурӑнма сунатпӑр сире. Пӗтӗмӗшле каласан, камӑн паян ҫуралнӑ кун сире пурне те чун-чӗререн саламлатпӑр. Тен, шӑпах паян кам та кам пӗр-пӗр телейлӗ хыпар илтет, сӑмахран, санӑн паян хӗр е санӑн паян ывӑл ҫуралнӑ тесе. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек хыпарсем ытларах та ытларах пултӑрччӗҫ. Вӗсем сире савӑнтарчӗҫ паянхи асамлӑ кун. Ну, мӗне хисеплӗ телекуракансем, эсир янӑ комментарисене, сообщенисене хаваспах сире вуласа пӗтеретпӗр. Ҫавӑнпа та Юля тарӑхасшӑн санран пуҫлатпӑр. Пуҫлар более кунта ҫав тери нумай комментари. Алина Савельева чи пӗрремӗш ҫырса вӗҫтернӗ. Салам, Юля, салам, Саша, ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуракансем. Чӑн та, ӗмӗтсӗр никам та пурӑнмасть, вӑл ҫапла пулмалла та. Ача чухне эпӗ куҫаруҫӑ, тӑлмачӑ пулма ӗмӗтленеттӗм. Нимӗҫ чӗлхине питӗ аван чухлаттӑм, ирӗклӗ калаҫаттӑм. Хӗр-тантӑшсемпе те нимӗҫле пуплеме урама тухаттӑмччӗ. Эх, тарӑхатчӗҫ вара! Анчах та шел пулин те ман ӗмӗт пурнӑҫа кӗреймерӗ. Бал ҫитеймерӗ вӗренме кӗме ҫав факультета. Урӑх професси суйлама тиврӗ вара. Чи пысӑк ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Хӗрача ҫуратсан Мальвина ят хума ӗмӗтленеттӗм. Ҫапла пулчӗ те. Тавах тӑрра тет. Мӗнех, Мальвинӑна кашни кунпа киленсе пурӑнма сунатпӑр телейлӗ ҫемьере. Тата ҫакӑн пек комментарий пирӗн патне ҫырнӑ Татьяна Матросова питӗ савӑнтарать. Татьяна Матросова яланхи пекех пирӗн пата хаваслӑ комментарисем ҫитерет. Салам, Юля тата Саша. Ырӑ-ырӑ пултӑр. Пӗчӗк чухне чӑнах та темӗн ҫинчен те ӗмӗтленнӗ. Никам та пулас темӗн те тӑвас такам та пулас темӗн те тӑвас килнӗ. Сӑмахран, манӑн балерина пулас килетчӗ. Мӗншӗн? Хам та пӗлместӗп, ҫавӑн пекех манра артист пулас ӗмӗт те ҫиҫнӗ. Вӑт ҫапла унсӑр пуҫне вӗрентекен пулас килетчӗ. Кӗҫӗн шӑллӑм йӑмӑксемпе шкула, шкулла выляттӑмӑр. Пӗчӗк чухне ҫеҫ мар, халӗ те ӗмӗтленетпӗр ӗнтӗ. Эпӗ вара вӗсем пурнӑҫласса шанатӑп. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Алина Николаева ҫырать. Кайӑк пулӑттӑм, ҫӳле вӗҫӗттӗм. Анчах эпӗ шел, кайӑк мар. Юрӑ юрлӑттӑм, янраттарӑттӑм. Анчах эпӗ шел, юрӑҫ мар. Савӑнтарӑттӑм, йӑлкӑлтарӑттӑм, савӑнма савни пулнӑран, савӑнмашкӑн та, йӑлкӑлмашкӑн та ман савниҫӗм шел аякра тет. Ак тата савни аякра иккен Алинӑн. Пӗлтерчӗ ҫалтах пире ҫырса. Хӑш чухне Саша пӗлетӗн-и, ӗмӗтсем пурнӑҫласса, пурнӑҫланасси пирки ҫӑлтӑрсем маларах пӗлтереҫҫӗ. Паян вара пире ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ши? Кун пирки вӗсен канашӑвне итлесе пӗлер часрах. Сурӑхсен паян хӑйсем пуҫӑннӑ ӗҫӗсене вӗҫлемесӗрех пуҫлӑх мӗн хушнине пурнӑҫлама тивет. Ӗҫ каҫпа ҫеҫ вӗҫленет. Унӑн иккӗмӗш пайне еплерех ирттерессине маларах шутласа хумалла. Вӑкӑрсен хула тулашӗнчи ҫул ҫӳреве каяс килет. Шел пулин те, ҫак шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме пачах май ҫук. Ҫӑлтӑрсем сире ҫӗнӗ фильмсем пӑхма тата кӗнекесем вулама сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсен паян кама та пулин хӑйсен тӗрӗслӗхне ӗнентерме чылай вӑхӑт пӗтерес пулать. Ку сире кирлӗрех ӗҫсене пурнӑҫлама чӑрмав кӳрӗ. Раксем паянхи кун хӑйсем пӗрпеклӗхрен ывӑнса ҫитнине туйса илеҫҫӗ. Вӗсем отпуска еплерех ирттерессине те шутлама пуҫланӑ. Хӑш-пӗр чухне пурнӑҫра кӗтмен пӑтӑрмахсем сиксе тухма пултарасса шута илӗр. Арӑслансен паянхи кун таврари ҫынсене кӳрентерес мар тесессӗн сӑмахсемпе пӗлсе усӑ курас пулать. Ӗҫлӗ хутсемпе ӗҫленӗ чухне асӑрхануллӑрах пулӑр. Хӗрсем паянхи куна туссемпе пӗрле ирттереҫҫӗ. Кирек мӗнле ҫынна та пулӑшма май тупма пултараҫҫӗ. Тарасасемшӗн паян килте туссемпе ларма ӑнӑҫлӑ кун. Шавлӑ ушкӑн вӑхӑтлӑх йывӑрлӑхсем пирки манма пулӑшӗ. Каҫхи уяв кӑмӑллӑ вӗҫлентӗр тесен эрех-сӑрапа иртӗхме кирлӗ мар. Скорпионсем паян уҫӑ кӑмӑллӑ ҫынсемпе паллашма тӑрӑшӗҫ. Тахҫанхи юлташсемпе тӗлпулуна кайма ӑнӑҫлӑ кун. Ҫӑлтӑрсем ухӑҫӑсене паянхи кун тӗлӗнмелле паллашу кӗтесси пирки систереҫҫӗ. Ҫак ҫынпа вӑхӑт ирттерме питӗ кӑмӑллӑ пулӗ. Ун ҫинчен ӑшӑ асаилӳсем юлӗҫ. Ту качакисем паянхи кун хӑйсен шухӑшӗсене тӳррӗн калаҫҫӗ. Пӗрисене ҫак тӳрӗ кӑмӑллӑ пулни килӗшет, теприсем вара кӳренме те пултараҫҫӗ. Пурне те юраса пӗтереймӗн. Ҫапах та ҫынсем тӗрлӗрен пулнине манма кирлӗ мар. Шывтӑкансем хӑйсене шанакан ҫынсене чунтанах ӑмсанаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене хӑйсенче ҫак ен ҫитменни аванах кулянтарать. Ҫынна лайӑх пӗлсе ҫитмесӗр ытлашши мухтама кирлӗ мар. Пулӑсем нумай пӗлес килнине пула инкеке лекме тата пӗр-пӗр ҫынпа харкашса кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун пулӑсен асӑрхануллӑ пулмалла, тарӑн шутламасӑр ҫӑмӑлттай утӑмсем тума тӑхтаса тӑмалла. Ачалӑхри ӗмӗтсене аса илетпӗр паян, туссем. Сирӗн шухӑшсем вара яланхиллех хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ савӑнтараҫҫӗ вӗсем пире. Мӗнех, Оксана Васильева ҫырать. Ырӑ кун пултӑр, туссем! Ӗмӗтсем акӑш евӗр вӗҫеҫҫӗ вӗсем. Чуна уҫаҫҫӗ ҫутӑ ӗмӗтсем тесе юрлать Людмила Семенова. Ҫаплах ӗмӗтсӗр ҫын ҫук, пурте мӗне те пулин тӗлленетпӗр, ӗмӗтленетпӗр, шутлатпӑр. Ӗмӗтсӗр пирӗн пурнӑҫ пушӑ та кичем пулӗччӗ. Эпӗ пӗчӗк чухне мӗн пирки кӑна ӗмӗтленместӗмччӗ. Ой-ой-ой, каласа та пӗтерейместӗп пуль. Ҫапах та пурнӑҫа кӗнисем те сахал мар пулчӗҫ. Куншӑн шӑпа мама тав тӑватӑп. Ман атте водительте колхозра ӗҫлетчӗ. Манӑн ҫав тери ЗИЛ машинӑпа чупма вӗренес килетчӗ. Эпӗ хамӑн тӗлӗксенче ҫакна питӗ час кураттӑмччӗ тет. Питӗ кӑсӑклӑ Оксана Воломасерин ҫырӑва. Акӑ халь виҫӗ ача амӑшӗ пулсан ҫав-ҫавах алла права илсе машина ҫӳретме пуҫларӑм. Кунпа савӑнатӑп. Мана пурнӑҫра ҫӑмӑллӑх кӳрет ку пултару. Тата тепӗр шухӑшӑм шкулпа ҫыхӑннӑ. Пире чӑваш чӗлхипе литературине Иван Кириллович вӗрентетчӗ. Вӑл хӑй ӗҫне чунпа парӑнса ҫав тери юратса тӑватчӗ. Унӑн урокӗсене питӗ кӑмӑллаттӑм. Ун пек пулас килетчӗ. Паян эпӗ шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулса ӗҫлетӗп. Ачасене юрататӑп, ӗҫе кӑмӑллӑн утатӑп, ӑна тӳрӗ чунпа пурнӑҫласчӗ тетӗп. Ӗмӗтсем чунтан ӗненсен пурнӑҫланаҫҫех вӗсем, тет Оксана. Мӗнех, Оксана сӑмахӗсем ҫумне хушӑнса манӑн та ҫак сӑмахсене калас килет. Ӗмӗтсем чунтан шансан вӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ туссем, ҫавӑнпа та ӗмӗтленӗр туссем. Елена Атаманова, салам, Юля, Саша, телекуравҫӑсем. Ача чухне эпир пурте ҫунатлӑ. Мӗн ҫинчен кӑна ӗмӗтленместпӗр-ши? Манӑн питӗ вӗрентекен журналист пулас килетчӗ. Аякри республикӑран Чӑваш Ене пурӑнма килес килетчӗ. Эпӗ ача чухне ӗмӗтленнисем веҫех пурнӑҫланчӗҫ. Уншӑн ҫав пӗчӗк маттур хӗрачана тата аттепе аннене пысӑк тав. Ӗмӗт-тӗллевсем пурри аван, ӳркенмесен ӗҫе юратсан вӗсене пурнӑҫа кӗртетӗнех. Халӗ те ача чухнехи пекех ӗмӗтленетпӗр эпир. Вӗсемсӗр пурнӑҫ кичем, сире пурне те ӑнӑҫлӑ кун ҫул сунатӑп, яланах ҫутӑ ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнӑр. Любовь ҫырать. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ҫурхи ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп Елчӗк тӑрӑхӗнчен. Хӗвел кунран-кун хытӑран та хытӑ хӗртме пуҫларӗ. Часах ака ӗҫӗсем те пуҫланаҫҫӗ. Тепрер кунран кишӗр те акмалла пулать акӑ тет. Паянхи тема сирӗн питӗ кӑсӑклӑ. Ачалӑха каялла таврӑнтӑм. Теме те пулать сире итленӗ хыҫҫӑн. Хам ҫинчен калас пулсассӑн, эпӗ пӗчӗк чухне циркра кушаксене жонглировать тӑвакан пулма ӗмӗтленеттӗм. Ӳссессӗн вара ҫак ӗмӗт таҫта кайса ҫухалчӗ вара, пурнӑҫланаймарӗ. Анчах та эпӗ куншӑн пӗрре те иккӗленместӗп тет. Мӗн тери кӑсӑклӑ ӗмӗт пулнӑ. Кушаксене жонглировать тӑвакан циркач пулма ӗмӗтленнӗ иккен. Тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле ӗмӗт пулса ӗнтӗ. Ахаль мар ӗнтӗ ача чухнехи ӗмӗтсем вӗсем чи интереслисем ман шутпа туйӑнаҫҫӗ. Ҫапларах аса илӳ авӑрне путсассӑн вӗсене темле ӑшӑ туйӑмпа эсӗ каялла таврӑнатӑн та вӗсем патне ӑшӑ туйӑмпа аса илетӗн тесе калас килет манӑн. Вӗсем яланах пире ҫак аса илӳсем ӑшӑтса пурӑнаҫҫӗ. Паянхи кун та вӗт-ха эпир ачалӑха мӗнле аса илетпӗр? Йӑл кулса вӗт-ха. Ҫавӑн пек, Юля, сан пирки калас пулсассӑн ача чухнехи ӗмӗтсем сан вара паянхи куна хӑш-пӗрисем пурнӑҫланчӗ-и? Ача чухне малтанах эп каларӑм, тухтӑр пулма ӗмӗтленетӗмччӗ тесе. Каярах вара кӑшт ҫитӗнсен, манӑн журналист пулас килетчӗ. Ҫапларах микрофон тытса камран та пулсан ҫапла интервью илес килетчӗ. Ҫак ӗмӗт вара пурнӑҫа кӗчӗ. Салматов. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Мӗнех, туссем, халӗ пирӗн кӗске тӑхтав туса илмелле пулать. Ун хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитӗ. Катя Петрова сире ачалӑх авӑрне путма сӗнет. Ҫавӑнпа та итлетпӗр унӑн юррине. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ах, чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса мӑн ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тепӗр хутчен ҫурхи ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр тӑссем аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе халӗ те эпир-ха Александр Арсентьев тата Юлия Адюкова. Шантарнӑ пекех пирӗн тӗпеле хӑна та килсе ҫитра тулли кӑмӑлпах паллаштаратпӑр унпа. Хӑнара пирӗн патра паян Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Сергей Вадимович Павлов ырӑ ир сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ ир пултӑр, Саша, Юля. Ырӑ ир пултӑр. Ирӗ паян мӗнлерех пуҫланчӗ-ха? Ирӗ ман тӗрӗссипе каласан кашни ир ирех пуҫланать вӑл. Паян темиҫе хутчен вӑрантӑм, мӗншӗн тесен нумай пулмасть. Пулчӗ ман хам пурнӑҫра пӗрремӗш хут ҫывӑрса юлни. Мӗншӗн тесен эп кашни ир ирех тӑма хӑнӑхнӑ. Улттӑра ура ҫинче, мӗншӗн тесен театра каяс умӗн яланах малтан хам ӗҫсене туса илмелле. Нумай пулмасть Янтиковӑна каймаллаччӗ ман хамӑн ӗҫсемпе. Палӑртнӑ ӗҫе ирхине тӑрса улттӑ валли, улттӑ ҫурта питомник панча тӗл пулма калаҫнӑччӗ. Вӑранса карӑм, пиллӗкре пӑртак выртам-ха терӗм те ҫывӑрса юлнӑ. Ҫавӑн кун хыҫҫӑн хама шанма пӑрахрӑм. Унччен пулманччӗ, нумай пулмасть пулса иртрӗ ҫав япала. Ҫавӑнпа та паян ҫак ирхине ҫиччӗ валли килмелле терӗҫ. Миҫе хутчен пӗр тӑват-пилӗк хутчен вӑранса ҫывӑрайми пултӑм. Ҫывӑрса юлас марччӗ тесе пулать. Питӗ шанчӑклӑ ҫын апла пулсассӑн эсир. Шанчӑклӑ. Сире шанма пулать. Шанчӑклӑ пулма тӑрӑшасшӑн-ха. Юрать-ха будильник пур. Будильник ларман. Шалти будильник яланах вӑратмалла. Тӗлӗнмелле. Кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче эпир ачалӑхри ӗмӗтсене аса илтӗмӗр. Сирӗнпе те малалла кайиччен ҫак темӑпа калаҫса илес килет. Ачалӑхра эсир мӗн пирки ӗмӗтленнӗ-ха? Ку тема пирки эсир пӑртак каярах юлтӑр ӗнтӗ. Ӑна пӑртак иртерех пуҫламаллаччӗ. Каласа парас пулсан ачалӑх пирки вӑл Кӗскен, кӗскен. питӗ интереслӗ ман ачалӑх. Мӗнле ӗмӗтсем пулнӑ сирӗн ачара, ача чухне? Ӗмӗтӗсем пирки ӗнтӗ ача чухне ирӗклӗх пултӑр та хырӑм тутӑ пултӑр ытларах. Ҫавӑн пекех пысӑк тӗллевсем ача чухне пулман, мӗншӗн тесен ача чухнехи шухӑш, ача чухнехи ирӗклӗх вӑл урӑхла япала. Пӗрремӗшӗн те яланах спортпа туслӑ пулнӑ, иккӗмӗш вӑл артист пулас ӗмӗт ҫакӑн пекех тарӑнӑн пулман. Малтан ӗнтӗ ҫак ҫар офицерӗ пулас тесе шутланӑччӗ. Кайран унта май килмесен ӗнтӗ артиста вӗренме ҫул тытап тесе шутланӑ. Ну, тӗрӗссипе каласан, ача чухне мӗнрен пуҫламаллине те пӗлмест. Вот. Ӗмӗтсене ҫеҫ кӑштах аса илетпӗр. Пурте пурнӑҫа кӗчӗҫ вӗсем паянхи кун. Ӗмӗтӗсем ун пекех тарӑнӑн ӗмӗтсем пулман, шухӑшсем те пулман. Вот, тепӗр хут калап, хырӑм тутӑ пултӑр та ирӗклӗх пултӑр. Ӗҫленӗ, пӗчӗкренпех ӗҫленӗ, вӑй хунӑ. Паянхи кунччен те тав сӑмах калас килет. Пирӗн ҫак колхозри пуҫлӑхсене, мӗншӗн тесен вӗсем ҫак ача чухне ӗҫлеттерни вӑл питӗ нумай вӑй пачӗ, вӑй-хӑват пачӗ ҫак пурнӑҫра ачаранпа хӑнӑхтарнӑ ӗҫсене. Аттепе анне те яланах пӗчӗкренех хӑнӑхтарнӑ пире ӗҫлеме. Калӑпӑр, колхозра паратчӗҫ кӑшман, кишӗр, тӗрлӗ ҫум ҫумлама. Ҫынсем илетчӗҫ кӳршӗсем пӗр йӑран, ик йӑран, пирӗн анне вунӑ йӑран илетчӗ. Вунӑ йӑран. Ҫанта кӑшманӗ ҫакӑн пек кӑначчӗ, общугӗ ҫакӑн ҫӳллӗшчӗ. Вот ҫав ачаранпах ӗҫлеме хӑнӑхнӑ, ачаранпах малалла талпӑнма хӑнӑхнӑ. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗн ачалӑха итлеме, мӗнлерех воспитани. вӑл пулнине? Вӑл иртерех ҫӗнмелле пулнӑ, эп сире каласа параттӑмччӗ. Паян вара эпир те ҫавӑн пекех нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцена ҫинче тухнӑ спектакле ҫитсе явас терӗм мар, инкеклӗ телей ятпа вӑл тухрӗ. Ҫапла ведь-ха. Эсир ҫак спектаклӗн инсценировкине калӑплаканӗ пултӑр. Ну, тӗрӗссипе каласан, инсценировки ҫырнӑ-ха ӗнтӗ унта Сергей Павлов тесе. Ҫапах та Сергей Павлов пӗччен туман, питӗ пулӑшрӗ. Пирӗн Чӑваш патшалӑх академи театрӑн ертӳҫи Валерий Николаевич Яковлев, СССР халӑх артисчӗ. Вӑл сӗннипе, вӑл хистенипе ҫак инсценировкӑна пӗрле ӗҫлесе пӗрле тунӑ темелле. Тӗрӗссипе каласан, вӑл. спектакле эпир пӗлтӗрех кӑларасшӑнччӗ. Ҫак аслӑ вӑрҫӑ пӗлтӗрхи юбилей пулчӗ-ха пирӗн, 75 ҫул. Аслӑ вӑрҫӑ пӗтнӗренпе ҫавна халалласа, анчах та ҫак пандемийӗсене пула эпир вӑл спектакле кӑлараймарӑмӑр. Кӑҫал вара пирӗн Чӑваш Республикинче ҫак Хусанпа Сура чиккинче ӗҫленӗ ҫынсене халалласа ҫак ҫула халалланӑ ӗнтӗ ҫав ҫула халалласа ҫак спектакле халаллас терӗмӗр. Спектакль ячӗ «Инкеклӗ телей». Мӗнле-ха телей вӑл инкеклӗ пулма пултарать? Кунта ячӗнчех темле хирӗҫтӑру. Инкеклӗ телей, инкек тата телей вӗсем вӗт-ха иккӗшӗ те пӗр-пӗрне хирӗҫлеҫҫӗ. Инкеклӗ телей нимле те хирӗҫлеме пулма пултараймасть, мӗншӗн тесен пурнӑҫра инкеклӗ каласшӑн эп спектакле килсе курӑр, вара эсир унта инкеклӗхне те тупатӑр, телейне те тупатӑр. Ҫак спектакле манӑн ӗҫтешсем те курнӑ. Вӗсем ҫак Сӑрпа Хусан хӳтӗлевҫисене халалланӑ паттӑрсене кӑларнӑ кӗнекепе паллашнӑ чи малтанах. Халӗ вара ҫак сюжета тимлеме сӗнетӗп сире пурне те. Ҫӗнӗ кӗнекене ҫыракансем тӑваттӑн. Вӗсем пурте паллӑ ӑсчахсем, историксем. Олег Андреев, Евгений Касимов, Федор Козлов, Марина Широкова. Тӗпчев ӗҫӗ ҫӑралпилӗк страницӑран тӑрать. Авторсем тӗрлӗ ҫӑлкуҫпа усӑ курнине палӑртрӗҫ. Чи малтанах кӗнеке хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен асаилӗвӗсемпе пуян. Архив докуменчӗсем те чылай унта. Вӗсен копийӗсене вулакан хӑй аллипе тытса пӑхма пултарать. Кӗнеке ҫырма ансат пулмарӗ. Ӗҫе пурнӑҫланӑ чухне ӑслӑлӑх чӗлхине те, ку кӗнеке халӑх валли пулнине те шута илнӗ авторсем. Эпир архивсенче пичетленӗ документсемпе ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах интернет-ресурссенче вырнаҫтарнӑ нумай-нумай материалсемпе паллашрӑмӑр. Ҫав ӗҫ вӑл питӗ питӗ ҫӑмӑл мар пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫле пуҫличчен нумай-нумай ӗҫ тунӑ пулнӑ историксем. Так, вӗсемпе паллашса уйрӑмлӑхсене палӑртмалла пулса йывӑрлӑхсене, ҫитменлӗхсене. Чикӗсен карттисемпе, схемӑсемпе, сӑнӳкерчӗксемпе паллашма пулать кунта. Хальлӗхе кӗнекене 1000 экземпляр пичетленӗ. «Инкеклӗ телей» спектакль театрти тепӗр пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Спектакле чӑваш писателӗ Юлия Николаева калавӗсем тӑрӑх лартнӑ. Тӗп сӑнар Аркадий Ильин. Аманнӑ хыҫҫӑн халь ак тӑван киле таврӑнать. Ӑш-чик ҫунать. Тем пек тӑрӑшсан та хама хам лӑплантараймастӑп. Чун вырӑнта мар. Килти хыпарсене пӗлменни тӑваттӑмӗш ҫул. Аркаш контузи пулнӑран хӑйӗн ятне те аса илеймен, ҫавӑнпа тӑванӗсемпе ҫыхӑну татӑлнӑ. Килӗнче ун ҫинчен хыпарсӑр ҫухалнӑ текен хут илнине вӑл паллах пӗлмест. Вӑрҫӑ вӑл пурнӑҫа аркатать, ҫын пурнӑҫне чуна аркатать, этем хушшинче тӗрӗсмарлӑх туйӑмсем ҫуратать. Ҫапах та ҫын ҫак кӗрешӳре, ҫак чӑтӑмлӑха тӳссе иртсе пысӑк юратупа, пурнӑҫа юратнипе, тӑван ҫӗршывне юратнипе, хӑйӗн кил-йышне, тӑванӗсене юратнӑ пирки ҫӗнтерме пултарать. Хамӑрӑн калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Ҫак спектаклӗн тӗп шухӑшӗ мӗнре-ха? Тӗп шухӑшӗ Ну, кунта тӗп шухӑшӗнчен ыйтуне хуралличчен малтан пуҫлас килет автор пирки, Юлия Николаева пирки каласа хӑварас килет. Питӗ пултаруллӑ автор, питӗ унччен унӑн калавӗсене шел пулин те вуламан. Вот кӑҫан ҫак инсценировкине тума ӗҫлеме тивни пирки ытти калавӗсене те вуласа тухрӑм. Питӗ пултаруллӑ автор, питӗ маттур автор. Ман куракансене пурне те сӗнес килет унӑн калавӗсене вуласа пӑхма. Питӗ тарӑнӑн, питӗ шухӑшӗсем тарӑн илсе пыраҫҫӗ вулакан патне. Тӗрӗссипе каласан, ӗҫлеме пуҫличчен малтан Валерий Николаевич ун чухне пульницӑра выртать. Мана чӗнсе илчӗ те туса пӑх-ха тет ӗнтӗ инсценировка ҫак калав, инкеклӗ телей калавран. Пӗрре туса килтӗм, ҫуррине йышӑнап тет, ҫуррине йышӑнмасть тет, тепре ҫыр тет. Ну, питӗ, тӗрӗссипе каласан, питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫулталӑк та тӗрӗс тӑватӑ уйӑх ытла ҫак. калавпа, ҫак инсценировкӑпа ӗҫлесе. Инсценировка тунӑ май йывӑрлӑх чылай тӗл пулчӗ. Ну, Мӗнлерех ыйтусем тӗл пулчӗҫ-ха? Инсценировка тунӑ май, паллах, мӗншӗн тесен лар та ҫыр пулмасть вӑл, питӗ нумай вӗренмелле, питӗ нумай пӑхмалла, тӗрлӗ тавах ҫак хальхи пурнӑҫра компьютер пур. Компьютер ҫинче питӗ нумай шырарӑм, питӗ нумай вуларӑм. Мӗншӗн тесен ҫак тӗп сӑнар, тӗп герой вӑрҫӑра пулнӑ. Вӑрҫӑра пулнӑ, ӑна калӑпламалла, кӑтартмалла вӑрҫӑра мӗн мӗн чӑтса ирттернӗ вӑл, мӗн тӳснӗ. Ӑна эпир тума пултараймастпӑр, мӗншӗн тесен эпир пулман вӑл вӑрҫӑра, курман эпир. Ҫавӑнпа та хама ҫак инсценировкӑна ҫыриччен малтан ҫавӑнти пурнӑҫа мӗнле те пулин хам витӗр кӑларас тесе киносем пӑхрӑм, вуларӑм, ҫынсемпе калаҫрӑм. Питӗ пулӑшрӗ ҫак военный тематикӑпа юрӑсем итлени. Питӗ вот вӗсем ҫавӑн, ҫавӑн, ҫав ҫулхи ҫырнӑ юрӑсем илсе пыраҫ шала и ҫуратаҫ шухӑшсене. Ӑнланмалла. Тӗп шухӑшӗ мӗнре пулчӗ-ха вара ҫак спектаклӗн? Тӗп шухӑшӗ Тӗп шухӑшӗ ман шутпа тарӑн. Питӗ тарӑн пек туйӑнать. Питӗ питӗ тарӑн вӑл шухӑшӗ, тӗп шухӑшӗ темиҫе шухӑшран та килет-ха ӗнтӗ. Калас пулсан, ҫак тӗп шухӑшӗ Тен, тӗп шухӑшне куракансем хӑйсемех ӑнланса илеҫҫӗ пулӗ. Хам та Сӑнанӑ май. Хам та ҫемме шутлап. Пӗр сӑмах паллантарма пулмасть пулсассӑн та яланах витя ҫапла вӑл вӑрҫӑ ҫинчен хайланӑ спектакльсем вӗсем темӗнле шухӑша та кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтне те, унти ҫемьесене те, унти ҫав вӑхӑтри телее те, ҫавӑнпа та ман шутпа кунта шухӑшламалӑх ну, пур. Тӗп шухӑшӗ енчен те калас пулсан паянхи кун инкеке инкек, инкек темле инкек пулсан та пурнӑҫра шанчӑка ҫухатмалла мар. Яланах калан, ҫавӑн пирки ӗнтӗ. Да. Пурнӑҫ. Пурнӑҫ яланах пурнӑҫ. Яланах пурнӑҫ ырра илсе пырать вӑл. Яланах чӑнлӑха илсе пырать. Ҫавӑнпа та пурнӑҫра кашни ҫын пулать вӑл инкек те, савӑнӑҫ те пулать. Шанчӑка, шухӑша ҫухатмасӑр малалла пурӑнмалла, малалла утмалла. Ырӑ шухӑшсем. Спектакль премьери мӗнлерех иртрӗ-ха? Спектакль премьери мӗнлерех иртнине ӗнтӗ ӑна ыйтса пӗлмелле куракансенчен. Хӑвӑр мӗн туйрӑр ҫак премьерӑра? Эп туйрӑм, мӗн туйрӑм ӗнтӗ. Кашни кун ирте каҫ репетици хыҫҫӑн унта туйма та пӑрахан. Кунӗнчен ним те хӑваласан унта ним туйма та пӑрахать. Ну, пулчӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен халӑм калама пултараймасть. Куракансем каланӑ тӑрӑх питӗ лайӑх, питӗ анлӑ шухӑшсене илсе ҫитертӗн терӗҫ, питӗ интереслӗ курма терӗҫ. Пурне те сӗнетпӗр терӗҫ килсе курма. Хам, хам ӗнтӗ калас, калаймас килсе курӑр тесе, но ҫав 29 апрельте пулать тепре. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тархасшӑн куракансене, телекуравҫӑсене пурне те сӗнесшӗн килсе пӑхма. Театрта вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пур, ҫавӑнпа та ҫак Аслӑ Аттелӗх вӑрҫин мӗнлерех иртнине те спектакльте курма пулать туссем, ҫавӑнпа та вӑхӑта ҫав усӑллӑ ирттерӗр театра ҫӳресе. Эсир Чӑваш Республикин театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвне те ертсе пыратӑр. Ҫак пӗрлешӳ паянхи кун мӗнлерех пурӑнать-ха, мӗнлерех ӗҫсем йӗркелесе пыратӑр? Ку пӗрлешӳне ертсе пынӑран паллах, халь нимӗн те калама пултараймасть, мӗншӗн тесен уйӑх каялла кӑна ҫак ертӳҫӗ пулма мана суйларӗҫ. Пуласлӑх, паллах, питӗ пысӑк, мӗншӗн тесен манччен питӗ нумай ӗҫленӗ, манччен питӗ нумай ытти ертӳҫӗсем вӑй хунӑ, вӗсен вӑйне, вӗсен ӗҫне шантарас тесе, вӗсен ӗҫне сая ярас мар тесе, паллах, ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Хам тивӗҫе ӗҫлесе шантаратӑп. Тавтапуҫ сире ҫапларах тӑрӑшнӑшӑн. Паянхи кун тӗлне эсир хӑвӑрӑн ума мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр-ха? Паянхи кун ӗнтӗ, паллах, ҫак ертӳҫӗ пулнӑран питӗ нумай. ӗҫ тӑвас килет, театрсемпе ӗҫлес килет, куракансемпе ӗҫлес килет, ҫӗнӗлӗхсем ҫуратас килет. Питӗ нумай шухӑшсем ҫуралаҫ, питӗ нумай ҫак шухӑшсене, ҫак тӗллевсене тӑвас тесе палӑртнӑ, ӗҫлесчӗ, тӑвасчӗ. Тата сӑмаха хушса ӗнтӗ, сирӗн ҫума ӗнтӗ питӗ калас килет. Вот халь сирӗн ҫине пӑхсассӑн эсӗ питӗ ҫамрӑк. Вот паянхи куна вот ҫавӑн пек ҫамрӑк пуҫпа питӗ тарӑн шухӑшласа калаҫни питӗ тӗлӗнтерет. Паллах, хисеплӗ телекуракансене те Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче миҫе ҫул артист пулса ӗҫлетӗр? Тата вунӑ ҫул. Ҫав Сергей Владимирович, вунӑ ҫул хушшинче мӗнле рольсем ытларах асра, пуҫра юлӗҫ темелле ӗнтӗ. Вот халь сирӗн ҫине пӑхнӑ май инкеклӗ телей ролӗ те сире питӗ тарӑнӑн килӗшнӗ пек туйӑнать халь студинче ларнӑ чухне те вот ҫав спектакльте пӗтӗмӗшлех эсир унта пек курӑнатӑр. Ну, тепӗр хут калап, ҫулталӑк ытла ӗҫлесен унта вӑл спектакльтен ик-виҫ кунтан та тухса пӗтейместӗн, уйӑх пулсан та тухса пӗтейместӗн. Мӗншӗн тесен ҫав шухӑшсем пурӑнать халь те пуҫра. Ҫак 29 апрельте премьера пулать. Ҫавӑн ҫине хатӗрленсе пырап. Хамӑн шалти мӗн пур чун ӑш-чике, мӗн пур шалти туйӑмсене хатӗрлеп ҫав спектакль ҫав куна илсе пыма тӑрӑшап. Мӗншӗн тесен вырӑсла каласан распыляться не хочу тет, саланас килмест. Ҫавӑнпа та пуҫтарасшӑн хамӑн шалти туйӑмсене ҫак спектакле. Тӗрӗссипе каласан, вунӑ ҫул ытла питӗ, нум, питӗ нумай сӑнар калӑпланӑ тесе калас килмест, мӗншӗн тесен пирӗн театрта питӗ нумай паллӑ артистсем, питӗ нумай сӑнарсем калӑпланӑ. Вӗсемпе танлаштарсан вырӑсла калаҫ-ха зеленый симӗс тесе те калама пулать ӗнтӗ. Ну, ҫапах та вунӑ ҫул хушшинче ҫав тӗп сӑнарсем, пысӑк сӑнарсем калӑпланӑ темелле, мӗншӗн тесен калӑпӑр вӗсенчен ҫавӑн пекех питӗ пысӑк сӑнарсене илсен Иван Яковлевич Яковлев рольне, сӑнарне калӑпланӑ. Синкерлӗ шӑпа Писемскин тӗп сӑнарӗ. Ҫак кайран Хӑв пурӑнас килет ан пурӑн вӑл пӗрремӗш спектакль Чӑваш патшалӑх академи драмтеатрӗ Хусанта лартать. Унта тӗп сӑнар Петӗр сӑнарне калӑпланӑ. Терентьевӑн сӑнар пьесисенче илсен манӑн ҫӑлтӑр тӳпере тӗп сӑнарне питӗ нумай. Питӗ нумай. Ну, ӗҫлесчӗ-ха. Мӗншӗн тесен артист пулма ӗмӗтленнӗ пулсан ҫиелтен кӑна ӗҫлес марччӗ. Тарӑннӑн, ҫавӑн пекех куракансене савӑнтарса тӗплӗ шухӑшлӑн ӗҫлесчӗ. Мӗн хавхалантарать сире ӗҫсене йӗркелесе пыма тата пурнӑҫра? Хавхалантарать пурнӑҫра, калӑпӑр, мӗн ӗмӗтленеп, мӗн палӑртап, ҫавсем пурнӑҫланса пыни. Мӗншӗн тесен, вот ӗҫлемелле шутлани, вот кашни ҫыннӑн шухӑшӗ пулмасть тесе пурӑнма, пурӑнмалла мар. Калап-ха, ирхине ирех тӑмалла ӗҫлемелле. Ирхине ирех тӑрса ӗҫлесен ҫав шухӑшсене палӑртмалла. Пулмалла ҫыннӑн пурнӑҫра цель. Вот палӑртап ҫакна илме. Например, калӑпӑр, вот ҫынсем калӑпӑр, хваттер туянаҫ. Вот вӗсем лартаҫ-ха цель. Ниме ҫук пулса, ӗҫ укҫи сахал пулсан та вӗсем палӑртаҫ ҫав ӗҫе тума, хваттерне илеҫҫӗ, кредитне илеҫҫӗ, кредитне тӳлесе лартатаҫҫӗ. Вот питӗ маттур тесе каласшӑн ҫав пек ҫынсене. Вот пурнӑҫра эп паянхи кунччен мана хӑш-пӗр чухне калаҫ юлташсем, пӗлӗшсем, тӑвансем мӗнле ӗлкӗрен ӗҫлесе, мӗншӗн тесен театр пуҫне тата ытти ӗҫсемпе ӗҫлекелеп, халь ҫак тем более ертӳҫӗ пулнӑран эп кашни куна ирхине пуҫласа каҫчен хамӑн куна палӑртап. Вот ирхине тӑрап улттӑра мӗн тӑвап, саккӑрта мӗн тӑвап, тӑххӑрта мӗн тӑвап, вуннӑра мӗн тӑвап, репетици хыҫҫӑн кайса мӗн тӑвап, каҫхине спектакль, кашни куна ҫырса хурап, калӑртап. И кун маларах палӑртса ҫырса пырап. И ҫавӑн пек пурне те тума сӗнесшӗн, мӗншӗн тесен енчен те палӑртатӑр, веҫех пулать. Паянхи куна эсир спортпа туслӑ-и? Спортпа питӗ туслӑ. И паянхи кун та спортпа, мӗншӗн тесен эп ачаранпах спортпа питӗ туслӑ, пирӗн ҫемье те питӗ туслӑ спортпа ман йӑмӑксем, вӗсем иккӗште кире пуканне йӑтаспа питӗ вӑйлӑ мастер спорта вӗсем международного класса темиҫе хутчен чемпион мира вӗсем. 24. А эсир вара мӗн енпеле? Эпӗ малтан кире пуканипе йӑтнипе те вӑйлӑ чемпион пулса, кайран волейбол выляс енӗпе. Вот калӑпӑр, мӗнле спорта илсен пыр, эп ҫавӑнта хама кӑтартма пултарап. Тӗрӗссипе каласан, на любительском уровне тесе кӑтартма пултарап. Тенниса вылясси пирки, волейбол вылясси пирки, футбол вылясси пирки паянхи кунччен те эрнере иккӗ-виҫҫӗ Волейбол вылянине астӑватӑп. Сирӗнпе пӗле вылянӑ. Эсир вылясанине пӗлетӗп эп. Ун чухне эпир вылязатӑмӑр филармонишӗн. Ҫавӑнпа та спорт паянах туслӑ. Ҫӗнтереттӗрччӗ эсир. Спорт паянах туслӑ, туслӑ пуласчӗ те. Пултаруллӑ ҫын пур ӗҫре те пултаруллӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Сергей Вадимович, сире тав сӑмахӗ калатпӑр паянхи ир пирӗнпе пӗрле пуҫлама май тупнӑшӑн. Кӑларӑма вӗҫлемелли самант ҫывхарса пырать сирӗн. Пирӗн телекуракансене мӗн сунас килет-ха? Телекуракансене яланах хавхалану, юрату. Эп куляннӑччӗ ҫак пандемии хыҫҫӑн театра куракансем ҫӳреме пӑрахаҫ пуль тесе. Шел пулин те ҫум пек мар. Питӗ савӑнатӑп. Театра халӑх нумай ҫӳрет, курать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ премьера килсе, ҫӗнӗ спектакль килсе курма пурне те сӗнесшӗн. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Ҫӳрӗр театра. Сирӗн каларма пӑхчӑр кашни кун. Питӗ интереслӗ. Яланах пирӗн студинче эпир курма хавас. Ну, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Мӗнех кӑларма вӗҫлемелли самант ҫывхарса пырать. Кӑларма вӗҫличчен Лена Кириллова ҫырӑвӗпе те паллаштарас килет. Ырӑ кун пултӑр Юля тата Саша. Тӗллевсӗр ҫын пачах та пурӑнаймасть, ӗмӗт вӑл хавхалантарать, малалла утма вӑй парать. Тӗллевсӗр пурнӑҫ тӗксӗм те кичем. Эпӗ хам ача чухнех тем те тума ӗмӗтленеттӗм. Халӗ те тем пирки те шухӑшлатӑп. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗллевсем хам умма лартатӑп. Пуласлӑхра пӗтӗмпе пурнӑҫланасса шанатӑп, тет вӑл Лена. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, сире те эпир ӗмӗтленме сунатпӑр. Ӗмӗтленекен ҫын ҫунатлӑ тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Кӑларма вӗҫлемелли самант ҫитрӗ. Паянхи ире сирӗнпе пӗрле эпир пуҫларӑмӑр Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова сире пурне те паянхи кун хаваслӑ кун сунатпӑр. Ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кун сунатпӑр, туссем. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Салху куҫлӑ чипер йӗкӗт Ямра ҫумӗнче тӑрать Ҫӑлтӑрпа пуян пӗлет Ҫуттине ҫӗре сапать Кама куҫусем шыраҫҫӗ Ма пӑхмаҫҫӗ ман ҫине Мӗншӗн-ши кӑшта курмаҫҫӗ Ман чӗреҫӗм ҫуннине Ман юратӑвӑн ҫуначӗ Санра савни пулмалла Кур-ха ҫӑлтӑр персе анчӗ Апла пӗрле утмалла. Унта тантӑш парӑн-парӑн, Вӑй выляҫҫӗ савӑнса. Ман ҫумра ҫеҫ пушӑ вырӑн, Аллуна парсам савса. Ман юратӑвӑн ҫуначӗ Санра савни пулмалла. Кур-ха ҫӑлтӑр персе анчӗ, Апла пӗрле утмалла. Ман юратӑвӑн ҫуначӗ Санра савни пулмалла. Кур-ха ҫӑлтӑр персе анчӗ, Апла пӗрле утмалла. Ман юратӑвӑм ҫуначӗ Санра савни пулмалла. Кур-ха ҫӑлтӑр персе анчӗ. Апла пӗрле утмалла. Ман юратӑвӑн ҫуначӗ Санра савни пулмалла. Курка ҫӑлтӑр тесе анчӗ, Апла пӗрле утмалла.